Ae le i faia le faamasinoga, ia a lea ua taulimaina e le faamasinoga le tusi mai se tasi o molimau a le HRPP. O le tusi o le afioga la lea ia Namulau'ulu Sami Leota. O ia la lea, o lea e afo nei, na saini lea i ai lana molimau na fai le affidavit, ma lea foi na ia sainia. Peitai, o lea ua avatu le tusi, o le tusi la, e tau atu ai, e le manao e tulai pe le manao e fai sana molimau i luma o le faamasinoga. Ae tafo'i ai le Aso Faraile, o le Aso Faraile na ave ai le poloaiga a le faamasinoga ia Namulau'ulu, tusa o le poloaiga lea e faapalani e tatou o le sapina, e aumai e afio atu ai i totonu o le faamasinoga, ona o lea e matau atu, o lona suafa lea i luga o le molimau tusitusia lea na sainia. Ia lea na na oo atu ananafi, e oo lava la i le loia a le HRPP, le afioga foi ia Faimalo ma Tumua Matthew Lemisio, faateia foi na ia le tusi, ona o lea e agai atu e alu atu i le faamasinoga, ae faatoa tuu atu i ai le kopi o le tusi. Lea la e fai mai na ia, e le i ai ma se warning foi lele na tau atu muamua, o ia lea e alu atu o le a fai le O le case. Tusi lagi, o le tusi, o le a le uiga o le tusi a Namulau'ulu? O le tusi lea e logo ai le faamasinoga, e leai e le tulai e fai sana molimau, ma lea foi la e i ai lana tala lea na fai i luma, o lona aiatatau, e le fai ai sana molimau. E malie la ta faasolo mai pea i le tulaga na agai ananafi. Ia na tulai loa lea, na valaau la i totonu o le potu foi lele o le campus, valaau mai ina ua maua le tusi, valaau ua matua loia i totonu. Ai la o i totonu i ina la lea na fai faatalatalanoaga, omai loa i fafo, ia lea la na maua ai loa le avanoa i le loia afioga ia Tuiloma, i le afioga ia Unasa Iuni Sapolu. Fai foi lana folasaga i le tulaga e tetee ai la i le e le gata i le mea lea ua tulai mai, ae afai e talia, avatu se taimi 5 aso ia mo ia, se i silasila ai ma tilotilo i le tusi, aemaise o le tele o mea ia e silasila atu ai na ia, e faamea ia, mo upu mo mea mo mau foi lele faalogologo, mo hearsay, mo mau faalogo, mo tala faalogo. O lea la fai mai na ia, e manaomia se taimi ou te tilotilo ai i le mea nei, ona o lea e vaai atu e tele vaega ia. Faapena foi la i le loia Toelupe. Ia, tamaitai lea o Muriel Lui, le foi lana faapena foi lana tali, ona la o le mau a Muriel, o latou e faalagolago le latou tali i luga o le tali a le loia Tuiloma. O i la ia Tuiloma, le faalagolago i ai latou, o le a le mea e sau i i, o i ina foi e fua i ai le latou tali i luma o le faamasinoga. Lea la na ia ta mulimulitai ai ma ia lagolagoina la le tulaga lea na aumai e Nasa. E malie la aua o lea sa i ai Namulau'ulu i totonu o le faamasinoga. Ia, na tulai ina ua valaauina foi e le Afioga i le Faamasino Sili. Ia, ae tulai atu loa Namulau'ulu ma fai lana mau lea tuufofoga, ou te le manao e fai sa'u mau, ou te le manao ona o tulaga nei, o mau nei ua aumai i luma i i, o mau na tapena e le failautusi a le Vaega Faaupufai a le HRPP. E oo foi, peitai la na faaali mai e le Afioga i le Faamasino le kopi o le tusi, o le mau la lea o le affidavit, ona fesili loa lea o le Faamasino, po o lau saini lea i totonu i i? And fai mai lana tali, io o lau saini, ae ou te le i tapenaina. E oo i mau ia lea e i ai mo mea o mo audios foi ia e avatu i luma, tusa o vaega uma ia ua tuufaatasi i le audio lea, o talanoaga foi lele i totonu o faafaletui a le Vaega Faaupufai a le HRPP, lea ua avatu o mau la ia o le mataupu, ia o Namulau'ulu la lea e alu atu e molimau la i vaega ia, e le gata la i audio ia, ia o le mau tusitusia.